Teisa haino hai Rajakhor aulini simi khoroksa phekjaknai manwini baniya khlainaino romkha. Romjaknaini mung Amit Debbarma, nok Jompuijala amchaio. Rajakhor aulini Krishnanagar Pragati Road amchaio Sumit Debbarmani nogo bara tongwi agulio sidi kwran baniya khlaio. A salo kokthum thumnaini bwskango khuk baithang sawi khwnarikha Salthang thanani OC Paritosh Das. Bo saklaikha, huijak koktwmani bisingtwi naimwthang bodol kokti salni horo Krishnanagar Pragati Road amchaio Sumit Debbarmani nok khatur laikha. A naikolmungo logi rwkha OC Paritosh Das, SI Suresh Chakma tei Police Inspector Gopal Shukla Das. Police Sumit Debbarmani bara nokni simi Amit Debbarmano romkha. Bini nogo naitukmung khlaiwi 36 kg sidi kwran mankha. Amit দেববর্মার বাড়িতে, অমিত দেববর্মার ভাড়া বাড়িতে গাঁজা মজুত আছে। এই খবরের ভিত্তিতে আমি সহ এসআই সুনীশ চাকমা, ইন্সপেক্টর গোপাল শুক্ল দাস এবং স্টাফ টিএসআর নিয়ে তার বাড়িতে রেড করে টোটাল দুইটা ট্রলি এবং একটা বাক্স থেকে 34 কেজি গাঁজা উদ্ধার করি এবং তাকে অ্যারেস্ট করে নিয়ে আসি। এই বিষয়ে আমরা একটা স্পেসিফিক এনডিপিএস কেসে একটা মামলা নিয়েছি, যার number 65/2024, under section 20, clause B, clause 2, clause C, 25, 29 of NDPS Act. আজকে তাকে পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আমরা আদালতে প্রেরণ করব। OC Paritosh Das saklaikha, manmani sidi kwran hatio dor wngnai 1.50 lakh rangni. Tang salo romnai Amit Debbarmano police ni remand sanwi adaloto tisajaknai. Bo teibo saklaikha, kaisa kotor bodolno agulio tongwi sidi kwran bai gwdaljak hwnwi. Amit Debbarmano sungmung khlaikhe teibo mung kasai phaimano hwnwi uansukmung Salthang thanani OC Paritosh Das ni. Bureau Report, Kokkhorang.